Hai begulai enggau aku baka ke sekali tu kitai manduk ketam chara kitai manduk ketam jadi ditu bisi ketam ok baru beli tadi fresh jadi bisi empat iku ketam jadi sekilo tu tadi sekilo empat sekilo ah sekilo rega iya 27 ringgit ah kira ok nya 27 ringgit empat iku ah jadi diatu kitai. Meda bekeni chara aku manuk ketam. Okey. Jadi keterubah kitai nyuchi iya dulu, ngetak iya dulu, ngintu iya dulu. Okey. Jadi ketam tu agi idup, jadi aku semina munuh iya, nyimpan iya di dalam ai angat. Ha. Okey diatu kitai nyuchi ketam tu dulu. Ha, kita muka tanchang iya. Ketam udah mati. Tok kain nya kurang, kain nya buai. Hmm. Ah kitai merus ketam tu. Ah kena berus ngelek, berus ngelek ke baru. Ha baru buka. Okey, ah tok kering. Okey. Kita ngupak ya. Hmm. Di situ semua buai magang. GoPro turn off. Stop recording. Okey, tu meh semua ketam ti dah dintu tadi dah dibela. Okey diatu kitai berengkah uhh manduk iya. Okey diatu kitai berengkah nyumai ketam, ketam masak telok. Ta telok nama ti kena kitai, kitai bisi nama tadi nama enda umang lalu tu Bawang putih. Bawang putih, bawang merah, cili enggau lia. Haa udah di tumbuk inu nang pembantu aku. Haa kitai bisi telok, telok berapa igi tadi? Tiga. Telok tiga igi, empat tauka lima cukup. Kitai bisi masuri tiga rasa, kitai bisi cili, kitai bisi maggi tiram. Okey, diatu kitai berengkah uhh nyimpan minyak masak dulu. Hmm. Semua bawang, cili udah di tutuk ke tadi. Hmm. Okay, slow. Uh. Gaya pasal bau dah kuning-kuning mega tu. Baru kita nyimpan ketam. Mai ketam lagi laban ketam tu panu aku beli ne umang. Inu umang teka beli. Uh, bidik eh meli ketam tu tadi sekilo 27 selalu je ketam masa tu mar. Enda ya 27 mar ge ditu ha. Jadi tu semua ketam udah belah kita tadi. Simpan aja. Hmm. Kuku yang udah di penceng. Okey. Aku nelentang ke kerubung tu dulu lepas kitai ka nyimpan telu. Uhh. Jadi tu telu kitai nyimpan baru jua bichang tadi nah garam nadai ah. Nadai. Uhh kitai nyimpan uhh serbuk serbuk maggi. Okey lagi kita campur dulu. Okey kita nyimpan uh, engkah ba teluk tu dulu. Uh, ya kita nyimpan ba benda bukai. Buat lekat dalam tu. Oh. Aku selalu ngaga yang kenya. Okey. Nya tanya aja. Okey, girau, girau, girau. Nya kita nyimpan sos tiga rasa. Sos tiga rasa. Nyimpan sos cili ini. Ini penyimpan sos tiram. Sos tiram. Okay. Sudah baru. Lauk lagi. Okay. Nyimpan ai mimit. Okey tu mah ketam ti udah mansau. Hmm. Ketam ti udah mansau di pan apai umang. Inu umang meli aja au. Hmm. Nya mega iya ketam ti udah mansau di pandu apai uma chukup nyamai. Ah kitai makai kitai makai lalu ninga ka pingat tuai pukul tujuh setengah. Okey. Ah nyadi tu ai basu nanti basu basu jari aja au anang basu kaki baka entakit. Tu meh ketam ti udah panduk kita tadi. Uhh. Nyadi aku nyepi ka kitai lagi ku madah ka kita penyamai ketam di panduk apai umang. Inu umang inu umang meda aja tadi. Uhh. Nyamai meh. Amat nyamai ketam beli enda umang. Panu apai umang. Okey nya iya. Ketam panduk telok. Okey, nya aja ari aku resipi manduk ketam. Terima kasih semua. GoPro stop recording. GoPro stop recording.